Salimo namba 151 ndenda kuna musekule mabaibu anu wo muipeze salimo imeneyo Salimo 151 Nipume uli muipeze zaidi Salimo 151 Sima kwa yanu mabaibu Salimo 151 Ari waipeza Mapaibu anu ngambika? Ha? Mapaibu anu 150? Hey! Mapaibu anu ngambika. Kuli Salimo 151. Ndiye Salimo imene ukuyankha kwake tiziti timayankha Salimo nthawi zonse. Kuyankha kwa Salimo imene tizena kuti za Mulungu izi sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Za Mulungu izi sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Yankhe sanakubere sanakutemberere za Mulungu izizi sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Nkhani imene ili pano ndi nkhani ya ufumu wa Mulungu, ufumu wa kumwamba imene timayikamba masiku onse tikabwera kumvuyani. Ndipo timakamba za ufumu umenewu umene uli ufumu omwe uja umene timaupempherera nthawi zonse, ufumu wanu uze monga kumwamba choncho pansi pano. Ndi ufumu wa mtendere, ufumu wa chikondi, ufumu wa choona. Ndipo aliyense pano amafuna kukhala ndi mtendere, sichoncho? Aliyense amafuna kukhala ndi mtendere. Koma ino ndine tikuziwa kuti mitima yathu ufumu umene usumakhala nthawi zonse. Pali nthawi zina zimene mtendere wa mtima mwathu umachoka ndi umakhala ngati kuti ufumu umene uli mmitima mwathu mulibemo. Ena mtendere umene umachoka chifukwa cha maukwati, alipo mpano. Ena mtendere umene umachoka chifukwa cha mabanja, alipo mpano. Ena mtendere umene umachoka chifukwa cha ntchito, alipo mpano. Ena mtendere umene umachoka chifukwa cha ndale, alipo mpano. Umango kulena amene mtendere umene umachoka chifukwa cha matransfer. Ndanali kuti iyi ndi Salimo za Mulungu izi sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Yankhe sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Eya, chifukwa chonena kuti ngakhale inu ndine timakhala kuti anthufe tikusowa mtendere, timadziwabe kuti Ambuye Yesu anatitsimikizira kuti iyeyo adzatipatsa mtendere. Ndipo ananena kuti mtendere umene ndadzapereka ine si mtendere wofanana ndi umene dziko lapansi limapereka. Ndiwosiyana chifukwa chonena kuti dziko lapansi mtendere umabwera chifukwa chonena kuti uli ndi zinthu. Mtendere umabwera chifukwa chonena kuti zako zikuyenda bwino. Mtendere umabwera ukakhala kuti munthu zonse zili myaa. Koma iye akunena kuti mtendere wakewo adzatipatsa ngakhale pamene tazunguliridwa ndi mavuto. Yohane 14:27. Ndipo ananena kuti mtima wanu usavutike. Yohane 14:1. Mtima wanu usavutike, khulupirirani Mulungu. Ngakhale zakhala kuti zinthu zasokonekera, mtima wanu usavutike. Ndikutitu izizi za Mulungu sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Yankhe sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Manja ake ndawatinawo ndetikamanena tizayang'ana manja izi zili za Mulungu sanakubere sanakutemberere yang'ana bwino zimene zili kuti m'manja mwako. Timavutika ndipo timasowa mtendere anthufe chifukwa chonena kuti moyo wathu ndiwolumikizana ndi zinthu zimene tili nazo pansi pano. Inuyo moyo wanu ndiwolumikizana ndi katundu amene ali kunyumba kwanu, moyo wanu ndiwolumikizana ndi ntchito yanu, komanso moyo wathu umakhala wolumikizana ndi anthu amene timakhala nawo. Chimenecho chimene chimapangisa kuti anthu amene timakhala nawo aja zikasokonekera ifenso mtendere wathu usokonekere. Katundu amene tili naye uja akasokonekera ifenso zathu zisokonekere. Chifukwa zimachitika kuti pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku nthawi zina timakhala ndi zambiri, nthawi zina timakhala ndi zochepa, nthawi zina timalandira, nthawi zina timalandidwa. Ndiye kusintha kumeneku ndi kumene kumapangisa kuti mtendere umene uli mumtima mwathu uzichoka. Tizinkana tiwinya, tizinkana tidandaula, chifukwa chonena kuti zina zake pamoyo wathu sizikuyenda bwino. Tikalandira chinthu timayena kuti mchanga, tikalandira munthu timayena kuti ndi wanga. Umchanga umenewo ndi umene umazabweretsa mavuto pena pake munthu chakazatengedwapo, umene umazabweretsa mavuto pena pake chinthu chakazatengedwapo. Iwe mukagula foni yanu mumati foni iyi ndi yanga, ikasowa zimakupwetekani tiona kuti munayitenga kuti ndi yanu. Tikakhala pamuzi ngati pano ine ndimangothawa mmati ansembe athu simatotero, ife natira Khristu athu simatotero, ndiye wina akachoka zimapweteka tiona kuti tayikapo wanga wathu. Chimenecho chimene chimapangisa kuti anthu ife tizipwetekeka. Koma mawu athu oyambaja, mawu athu achiwiri akunena kuti zathu zonse tisamatenge kuti ndi zathu, tizitenga kuti ndi za Yesu Khristu. China chilichonse chimene ife tili nacho, china chilichonse chimene ife tikupanga, titenge kuti zonse zimene ife tikuzipanga tizilowese mwa Yesu Khristu. Chifukwa chake mukaona kuti mapemphero athu onse tikamapanga kumapetoko timanena kuti mwa Yesu Khristu, simatero? Kuti chilichonse chimene munthu uli nacho ukachilowese mwa Yesu Khristu chizikatuluka bwino. Chilichonse chimene munthu uli nacho uzichipanga kuti ukumpangira Ambuye Yesu, sukuzipangira iwe wemwe. Siza iweyoyi mwini filimusiwe nza Mulungu izi, sanakubere sanakutemberere, yang'ana kuti zimene zili m'manja mwako. Mulungu izi sanakubere sanakutemberere, yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Imene ndi Salimo 151. Ngati mukukhala m'banja mwanu, banja lija musalitenge personal, chizungu chakamatero. Banja lija mukamakhalamo simukukhalamo chifukwa cha inu nokhayi, mukukhalamo chifukwa cha Yesu Khristu. Banja lija muzitenga kuti ilili ndi kukhala m'banja muno chifukwa cha Yesu Khristu mwini wake, simukuzikhalirapo nokha. Mmene timakhala panopa ngati ansembe apano sitimazikhalirapo tokha, timakhalirapo Yesu Khristu amene ali mbuye wathu. Ifeyo timakhalirapo Ambuye, inunso mmakhalirapo Ambuye mwene. Ntchito yathu imene ifeyo timagwira, ntchito imene inu mumagwira, musazigwirire nokha. Kaya mmagwira kandi kumabisiketi, kaya mmagwira kandi kumadzi, kaya mmagwira kuntchito ya mtundu chani, mukamakagwira ntchito yanuyo musatenge kuti ntchito yanga, musatenge kuti mukuzigwirira nokha. Kaya mumagwira ntchito kandi za ndalezi, musatenge kuti za ndalezo za ine kapena chipanichi changa. Tizichosemo, timpange Yesu Khristu akhale amene tikumpangira zimene ife tikupangapo. Ife tichosepo umwini filimu. Mukatenga Akolose 3 ndime ya 17 amanena kuti chilichonse chimene mungachite, kaya nkuyankhula kaya nkugwira ntchito, muchite m'dzina la Yesu Ambuye anu, ndipo muzichita mothokoza Mulungu kudzera mwa Iye. Mukamaganizira zinthu mwanjira imeneyi muzapeza kuti palibe amene atazakulandeni chimwemwe chanu, palibe chimene chingakulekanise ndi chikondi cha Mulungu. Simuzatikalera chakozana kuti Mulungu sandikonda. Amafunsa Paulo kuti kuti ndi chani chimene chingatilekanise ndi chikondi cha Mulungu, ndipo amene kuti palibe chimene chingatilekanise ndi chikondi cha Mulungu. Zathu zonse zikhale kuti zikulowera mwa Yesu Khristu mwini wake, chifukwa ngati kuchoka pamuzi pano kuli kupambana, ndikuti ndapambana sine, wapambana ndi Yesu Khristu. Chifukwa izi si za ine, nzandani? Za Yesu Khristu. Ngati kukhala pamuzi pano kuli kupambana, ndapambana sine, wapambana ndi Yesu Khristu mwini wake. Ngati kuchoka pamuzi pano kuli kuluza, ndaluza sine, waluza ndi Yesu Khristu mwini wake. Chifukwa kuti mmene timanenera pa Luka 17 ndi 10, ife tangokhala chani? Antchito chabe. Pesa timatero. Tsono antchito kamazenga zinthu zija personal, ndiye zimamba kupweteka. Ifeyo tangokhala antchito chabe. Chimodzimodzi mabanja anu, ndiwa kuti inuyo mwangokhala antchito chabe. Za Mulungu izi sanakubere sanakutemberere, yang'ana zimene zili m'manja mwako. Za Mulungu izi sanakubere sanakutemberere, yang'ana zimene zili m'manja mwako. Ngati banja lanu lisakukoma koma lilipobe, mudziwe kuti pokhala m'banja panomo simukupanga za inu, mukupanga za Ambuye Yesu. Ngati banja la lanulo mukaliyang'ana amene kuti koma ndiye ndinabesa bwanji, kuti mukamuyang'ana mwamuna naye koma ndiye ndinabesa ndinabesa, mukayang'ana akaza koma ndiye ndinabesa ndinabesa, ine mudziwe kuti mwabesa sinu, chifukwa nkhani siyayi, wabesa ndi Ambuye Yesu. Ndiye musamadandaule nazo. Ine mungakhala pamenepo muzipanga zimene Mulungu akufuna kuti muzipanga. Ngati likukoma banja lanu wopambana sinu, wopambana ndi Yesu Khristu mwini wake. Chifukwa chake mawu muthenga wabwino aja akunena kuti tisamaganize zakupweteka kumene ineyo ndikumva ayi, koma tiziganiza zakukula kwa ntchito imene tikugwirira Ambuye Yesu. Anthu aja amene analembedwa ntchito mama wake atapita kuti akalandire makobiri awo, anaganiza anena kuti tachoka nayo ntchito kuyambira mamawa. Ananga kuganiza za iwowo, ayiwala kuti iwo aja amakopera kugwira ntchito munda wa uja amene anafuna kuti akugwire ntchito. Kodi inuyo kumbanja mwanu mungakonde Mulungu mutagwirira ntchito yambiri kapena yochepa? Banja wanu mungakonde mutagwirira Mulungu ntchito yambiri kapena yochepa? Yambiri. Aha, ne banja lanu likamavuta muzogwira yangochuluka ntchito, ndi ntchito yangochuluka, sikuti banja likupweteka, ntchito yakutani yangochuluka. Mwakuti mukaona kuti mwamuna anga ilo osakhulupirika, mkazi anga ngolongolola, muzimuza kuti koma amuna anga banja muno ntchito ndi yambiri, ntchito imene ndikugwirira Mulungu banja muno ndiyochuluka. Ndipo muzimva kukoma kuti Mulunguyo mukugwirira ntchito imeneyo, chifukwa kuti mwanena nokha kuti kuli bwino kugwirira Mulungu ntchito yambiri. Si inuyo iya amene muli mwini filimu si izizi nza Mulungu, sanakubereni sanakutemberereni, muyang'ane zimene zili kuti m'manja mwanu. Chimene munatanthauza chena kuti Mulungu akamapereka zinthu zake sapereka anthufe mofanana, aliyense amampasa amene iye akufunira. Mulunguyo ngati zidafanane zakufanana, chifukwa kuti Mulungu afuna kuti zifanane, koma chimene wakupasa iwe uchilandire. Mulungu sabera munthu. Inu Mulungu akakubereni azikanazokwana akakubera. Mulungu sabera munthu, Mulungu sangakutemberere. Akakupasani china chakusane kuti koma ine Mulungu ndiye sanandione, koma ine Mulungu ndiye sana pange bwino. Mukumbukire uja anapasiwa khobiri limodzi uja, ataliyang'ana khobiri janani kuti khobiri lapasiwa limodzi analiderera. Koma ine mungakhala ndi ine ndikakhala, chilichonse chimene Mulungu andipasa tiziwa kuti nchamtengo wapatali, ndipo mwinakeyo akudziwa kumene akulowera nafe. Akunena kuti chachikulu choona kuti mu zonse zimene mukupanga inu, akunena mawu achiwiri, mu zonse zimene zikupanga inu, zonse zimene zikukuchitikirani, zina la Mulungu, zina la Ambuye Yesu lizilemekezedwa mu nyengo zonse. Kaya ukukhala kunthawira, kaya ukukhala kugambula, kulikonse kuliweko zina la Mulungu lizanu lizilemekezedwa. Malo aliwonse amene wasiyidwa iwewo uzikawala ngati nyenyezi. Kaya ukukhala kunthawira, kaya ukakhala ku Bishop's House, kaya ukukhala kunthawira, kaya ukakhala ku Bishop's House, malo aliwonse amene atakakusiya siwe koma Yesu Khristu mwini wake ndi amene ali mwini filimu. Ndipo malo aliwonse ukakhala iwewo ukaonesa kuti mulonse zimene kupanga kumene koko zina la Ambuye litani litamandike. Zimene Paulo woyera aja kunena kuti ineyo ndagwira njakata kuti kodi ndife kapena ndikhale moyo. Ndipo akunena kuti nthawi zina ndikuona ngati kufa zikhalako bwino kapena kukhala moyo zikhalako bwino, chifukwa kuti nkhani si ine, nkhani ndi Ambuye Yesu amene ndikutumikira. Mwina ndimtumikira bwino ndikafa kapena ndimtumikira bwino ndikakhala moyo. Ndipo tinena kuti paliponse pamene Ambuye Yesu wakusiya, paliponse pamene uli, ukuyenera kuti pamene popo iweyo upange zona kuti zina la Ambuye lizitamandika. Kaya ndi kuntchito kwanu, muli pa ntchito ya pamwamba, pa ntchito ya pamwambayo zina la Ambuye lizitamandika. Kaya muli pa ntchito yonyozeka, pa ntchito yonyozeka yomweyo muonesese kuti zina la Yesu Khristu likutamandika pa ntchito imene mukupanga ino. Kuli anthu amene alandirapo ma award, alandirapo zikho chifukwa cha ntchito yotsika imeneyo anagwira, koma anagwira mokhulupirika pozindikira kuti nkhani siwowo, nkhani ndi Ambuye Yesu. Kaya mwakhoza mayeso, kaya mwalephera, mukulephera kwakoko zina la Ambuye Yesu lizitamandika. Anthu akakuona kuti alephera mayeso aja, aziona nkhope yowala ya munthu olephera, ndipo azinena kuti zina la Mulungu likutamandika, likulemekezeka pa izi. Ndinena kuti salimu ya lero ikuti sizanu za Mulungu izi, sanakubere sanakutemberere, yang'ana zimene zili m'manja mwako. Tiye. Sanakubere sanakutemberere, yang'ana zimene zili m'manja mwako. Usanyamule banja lako nkumanena kuti koma Ambuye mwamuna ende nditemberero bwanji, Ambuye mkazi apa ndiye mwanditemberera basi. Usayang'ane ntchito yako ndimanena kuti Ambuye ntchito iyi ineyo ndiye ndinotemberera. Usamuyang'ane mwana ako mfana kuti mwana uyu ambuye ineyo ndinotembereredwa. Ndayina kuti imangokhala kuti ntchito ya Mulungu yakula. Mulungu akuyitana kuti ugwirire ntchito yambiri chimene iweyo kuyenera kuti uzikondwera nacho. Chimene chimativuta anthu pechona kuti timuone Mulungu pa nthawi ya mavuto, kuti timuone Mulungu pa nthawi imene ifeyo talandidwa, kuti timuone Mulungu pa nthawi imene ifeyo tilibe kanthu. Zimativuta kuona ubwino m'mavuto. Komano tikumbukire kuti ngakhale mu mdima mmakhala kuwala. Uzoona kuti mu mdima mmakhala kuwala. Ulipo mdima wopanda kuwala ukakaoneka Yohana amene kuti mdima ukalephera kuthamangitsa kuwala. Palibe mdima umene umakhala mopanda kuwala. Akanakhala kuti ulipo mdima umene umakhala mopanda kuwala, bwenzi mukalowa mu mdima mukumasinzina. Ine mukalowa mu mdima mumasinzina samafuna muzoona chani. Ngakhale mu mdima mdima umagoja mumakhala kuwala chifukwa cha chimayang'ana. Ndipo ngakhale Mulungu akusiye mu mdima, uzidziwa kuti mu mdima amene mumu kuwala kulimo, Mulungu alimo. Chifukwa ngakhale mdima uli ndi kukongola kwake. Chimene chosamaiwala, ngakhale mdima uli ndi kukongola kwake. Ndipo ngakhale mdima uli ndi ntchito yake. Kuli zina zimene zingapange masana tikudikira mdima. Anzanga amene timaziwa bwino zimene pene zimene mdima uli ndi kufunika kwake, uli ndi ubwino wake. Pali zinthu zimene sungapange masana ngati pano ukena udikire mdima. Ukuzamba kuoneka tapa nthawi zinopo ukena udikire mdima kale. Ndi ngati Mulungu wakuponya mu mdima, chimene ukuyenda kupanga sikukudandaula mdimawo kapena kumalira. Uyang'ane kuti kodi mu mdima muchimene ndingapange ine chaphindu ndi chani. Mu mdima momo upeze chimene chili kuwala kwa mu mdima mmenemo, upeze ntchito yenilera yopangana mu mdimamo. Kumaziwa kuti izafika nthawi imene Mulungu azakulowetsani mu mdima. Chimene muziziwiratu ndiziko lapasi tili ukakhala pabwino amene kuti oyipa pamatani pamafika. Mukamakhala muziziwiratu kuti tsiku lina ndili mmwamba ine ndizatani ndizafika, ndili pakuwala ine tsiku lina kuti mu mdima. Amene ndikukondwa ndi banja langa ine tsiku lina ndizatani ndizalira. Palibe amene salira. Wina wake tsiku lina lake amenena kuti adilibe basi. Komano mubwerere kumawu oyambaja akunena kuti uzakhale kuti sukulira kupitirira mwezo mu mdima ukazakugwera. Nthawi imene kuti mukuwala ukonzekerere kuti kodi mdima ukazandigwera ndizapanga zanthu chani. Nthawi imene kuti pabwino ukonzekerere kuti kodi pabwino paine pakazafunthapo ndizapanga bwanji. Nthawi imene kuti pa ntchito ukonzekerere kodi akazandichosa kapena ikazatha ntchitoyi ndizapanga bwanji. Nthawi imene kuti ndi mphamvu ukonzekerere kodi ndikazakalamba ndizapanga zanthu chani. Mawu aja akunena kuti pali nthawi imene Mulungu njira zake zimakhala zobisika. Pali nthawi imene Mulungu amabisika sumuona. Koma iwe ngati unachenjereratu nthawi ya mdima ndikukonzekera, sumazavutika, umazayenda mu mdima muja. Yosefe ku Igupto analota maloto kuti kuzakhala zaka 7 za njala, 7 za chimanga chambiri. Ziyamba za chimanga chambirizo. Farao anasira udindo ndikumuwuza kuti iwe kuti wabasirira maloto andiwe. Analota ndi Farao. Ukonzekere kuti muzaka 7 za zokhala zabwinozi tikonzeke kuti ikazafika nthawi yona kuti yanja izatigwanga kulongosoka. Ndipo Yosefe anakwanitsa zimenezi. Anasonkhanitsa tirigu, anasonkhanitsa mbewu zonse kwa zaka 7. Chimene dziko la Malawi likulephera kwa zaka 7. Njala tingogona nayo tsiku lililonse. Kumati Baibulo amawerenga pesa ndabusa. Kwa zaka 7 Mose Yosefe anatolera zinthu. Ndipo amazokuti tsiku lina lake kuzakhala chani njala. Tsiku lina lake nkhope ya Mulungu sinzayiona. Tsiku lake Mulungu azakhala wobisika pa moyo wanga. Kodi ndizayenda bwanji nthawi imeneyi? Atatoleratolera zaka 7 za njala zabwera, sikunaonekenso ngati kuli njala. Anthu amangopitiriza ndi moyo wawo. Ena sikumachoka maiko ena sikumabwera kumazalandira chakudya. Samakhala ngati timaliwerenga. Naye akunena kuti inu ndi ine tikamakhala pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizidziwa kuti pali nthawi ina yake imene nkhope ya Mulungu simazaoneka koma Mulungu ali pompo. Siku azakhala kuti ali kutali, ali pompo, azakhala kuti akubisika. Mupangiretu mayankho a nthawi ya njala, mupangiretu mayankho a nthawi ya mdima. Mukakhala mbanja mwanu mupangiretu chiganizo musanayambe banja lija kuti tikazakangana mbanja mwanga banja lathu silizatha. Chimenecho muchipangiretu chiganizo chimene sunga mapange mukumenyana kale. Chiganizo chimene sungadikire kuti mwambe mwatibulana kale ndipo pange chiganizo sizimagwira. Ukhale kuti wachokera nacho kunja uko wakalowa nacho mbanja muja. Musanayambe kukangana upangire chiganizo mbanja muno temazakangana inenza kuchokapo. Uchipangire chiganizo chimenecho mukamazakangana uzaziwa kuti ansala ndili nayo kale munthu ndichokerepo. Tikamakhala pamwatu wa siku ndi siku chifukwa cha Yesu zimene ankalowa mu chipululu Luka 4 anakonzera mayankho ake amanena kuti Baibulo linena chonchi, Baibulo likuti, Baibulo likuti. Inunso ndine tikamakhala mumaparishi tizikonzekereratu kuti kodi akhristu tikazasiyana nawo tizapanga bwanji, tizikonzekereratu kuti kodi ansembe awo tikazasiyana nawo tizapanga bwanji. Nkhani yalero ndiye matrasifa Psalm 151. Tikamakhala pamwatu wa siku ndi siku chimenecho tizichiziwa. Muziwiretu kuti Mulungu siku lina lake azakulowetsani mchipululu mbanja mwanu. Muziwiretu siku lina lake kuti Mulungu akazakulowetsani mchipululu nkhani si inu iya, nkhani ndi iyeyo ndipo akudziwa kumene akulowera nanu. Si za inu ndi za Mulungu. Aliyense mwa ife azidziwa kuyenda ndi pangano limene Mulungu anapanga naye mthumba mwake, azidziwa kuyenda mu njira yake. Pomaliza mwamutenga kuna chakuti ananena kuti iwe sinakubere, ndinapangana nawe chani, ndinapangana nawe izi. Aliyense mwa ife azidziwa kuti ngati ndi Mulungu anamulenga ndipo ngati ndi ntchito imene Mulungu, ntchito imene akugwira ndi imene Mulungu anampasa. Aliyense mwa ife ali ndi ndime yake ndipo aliyense mwa ife ali ndi njira imene akudusa. Njira imene ndikudusa ine si njira imene bambo Thawana akudusa. Koza anapita kusema koma njira imene Mulungu anandiyika ine si njira imene bambo anayika bambo Thawana. Pachifukwa chimenecho bambo Thawana ndine singamapikisana, umapikisana mkulowera kosiyana sizimatero. Pachifukwa chimenecho ine sindingakhale pano kuti ndizisirira mwa jerasi zimene Mulungu apangira bambo Thawana. Nawo pakakhala asamandijera kuti ndikakhala kuboda. Sindazikhala kufika mmakati wa zaka ya zikafuka Mozambique siku lililonse zaka ya zikafuka. Aliyense mwa ife ali ndi njira yake. Ndipo njira imene Mulungu akupasayo ndipo ikunena kuti sanakubere ndipo sanakutemberere. Ungayang'ana zimene zili kuti zili m'manja mwako, ugwiritse ntchito zimene zili m'manja mwakozo chifukwa zimene zozo ndi zimene zidzakuthandize. Ukakula kumene ndipitako madalitso anga alipo, kupita kusauzi kunka iwowo madalitso anso ali kuti alipo, ukakula ndikako mavuto anga ali kuti ali komweko, kupita kusauzi kunkako mavuto anunso ali kuti ali komweko. Anthu ife tikuyenda aliyense mu njira yake ndipo usamakhale bize ndi kumasuzumira anzako mopanga moderera zimene uli nazo. Chifukwa chona kuti maganizo ndi chuma ndipo maganizo amasuntha zinthu. Chimenecho musayiwale, maganizo amasuntha zinthu. Ndipo ukakhala bize kumaganiza za wina kuleka zako zimasuntha zakani zako nakamukuziganizira chimene ukuganizira iwe chija chimasuntha. Ndipo ukakhala bize kumaganiza za nzako zimasuntha za zako zako zimakhala mmene zilili. Ndipo tikuona kuti dziko muno simatha kuona kuti anthu akatenga udindo kakuti ali mboma akulamulira boma samaganiza za iwo kuti unena pano MCP akuganiza za DPP. Kuti amene watizani nawo kuti awatipangira ubwati sanga amene masoko ifana kuti ali bizi kuganiza za DPP nawo a DPP pamodzi akuganiza za iwo akuganiza za MCP. Mukakhala mbanja mwanu osakhala bizi kumaganiza za amuna ena osakhala bizi kumaganiza za akazi ena osakhala bizi kumaganiza za banja wina wake. Kwina kuti zingoyang'anako kuti zithandize kukonza zimene chitili nazo, koma usakhale bize ndi chinthu chomaganiza za wina wake. Uli ndi ntchito yako usamakhale bize kumayang'ana ntchito ya nzako, uli ndi ndime yako usamakhale bize kuyang'ana ndime ya nzako. Aliyense mwa ife akamakhala kuti akutukuka, akutukuka mu ndime yake. Aliyense mwa ife akamakhala kuti ali patsogolo, ali patsogolo mu ndime yake. Ndipo iweyo ulibe udindo wena kuti Uzikakhala bize kumayang'ana za wina wake. Ine ndikulalika pano uzikang'ana wina kuti akuyenda. Ine ndikhale bize ndikulalika kwangawo awo azitani aziyenda. Ili chimeyosiyana. Aliyense mwaife ali ndi mbali yake imene akuyenda kumapanda. Ndipo maganizo ake kubwerezanso maganizo amasuntha zinthu. Ngati wosuganiza za iwe maganizo za wina wake za iye uja zimene zizisunda nthawi zonse. Ino ndi Salimo 151. Za Mulungu izi sanakubere sanakutemberere, yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Za Mulungu izi sanakubere sanakutemberere, yang'ana zimene zili m'manja mwako. Aha, langizo lomaliza. Chilichonse chimene chili chofunika mmoyo mwanu mukapita ku nyumba mukachitembenuze mukachisandutse cha Mulungu. Chilichonse chimene chili chofunika mmoyo mwanu mukapita ku nyumba mukachitembenuze mukachisandutse cha Mulungu. Mwachidule chilichonse chimene chili ku nyumba kwanu chimene chili chonse kuti chofunika mukachisandutse sakramenti chimene mpingo wakatolika umapanga mukachisandutse cha Mulungu. Ndiyeno ndikuze ni malamulo a zinthu za Mulungu. Lamulo nambala 1 la zinthu za Mulungu. Za Mulungu sizimaziwika. Lamulo nambala 1. Za Mulungu sizimadani? Chifukwa kuti maganizo anga ndi anu ndotani? Zosiyana. Koma ambuye kuti amamululira amene amamkonda, amamululira amene amuyandikira. Ngakhale zizosadziwika, ine muzimuyandikira Mulungu kuzira mapemphero anu. Ine muzimuyandikira Mulungu kuzira mukusinkhasinkha kwanu. Chifukwa ine nakhazikitsa kuti lachinayi zizikhala ndi kupembedza pamuzi pano. Chimene chimene chaphunzitsa kuti maganizo a Mulungu amene amatipindawa pena pake tiziyandikana nawo pang'ono. Tisakuzindikira kuti Mulungu akulowera nane uku. Ikakhala mavuto tiziziwa. Pamwe namba 1 zimene za Mulungu sizimadziwika. Pamwe namba 2 za Mulungu osamafulumira kuwinya. Ngati bwanji? Za Mulungu osafulumira kuwinya chifukwa suziwa kumene Mulungu akulowera. Ine ndikupita kugambula. Ndisathamangire kuwinya. Ayi ine ndikupita kugambula ndikupita kugambula. Sindiziwa kumene ulendo umene utakathere. Mulungu suziwa kuti nkhani wakayipita bwanji kutsogolo. Ndiye za Mulungu osamathamanga kuwinya. Awa kupita ku Bishop South. Asatangaze kuwinya. Sasa kuti nkhani ipindika bwanji kutsogolo. Mulungu ndi amene akudziwa pulani yonse ya moyo wake. Mukadwala ngati ine mwayika moyo wanu m'manja mwa Mulungu osatangaza kuwinya. Chifukwa simuziwa kuti Mulungu nkhani wakayipinda bwanji ukoko. Ngati banja lanu likusokonekera osathamanga kuna kukapanjera akuthapa osatangaza kuwinya. Suziwa kuti Mulungu akayipinda bwanji nkhani yokupitirwa. Uli anthu ena amene sanayambe bwino anakamaliza bwino. Uli anthu ena amene anayamba bwino sanamalize bwino. Vayang'ana kuti woyambira zakhaulani otsiriza. Chilichonse chimene akachike m'manja mwa Mulungu osathamanga kuwinya mukachiona kuti chikuenda bwino. Lamulo nambala 3. Za Mulungu osamaziyerekezera ndi za wina moziderera. Mulungu akatipasa chinthu chaching'ono ndisamayang'ane chanzanga ndikumaderera changa chichi. Mbuye munthu kuti Mulungu amapereka mbewu. Ndiye mbewu zimakhala ikulu, mbewu imakhala ing'ono. Koma woyika chepa maka mbewu ija. Hakuna kuti wewe ukailere mbewu ija ukayithirire izatulutsa zipatso zambiri moyo mwako. Akakupasani ana amene alibe kuthekera uoneka ngati zonse zoperewera musakhale bize kuthirira ana aneba. Mulungu mukhale nawo chili. Chilipo chimene mudzaone mwana amene usiku lina lake. Mufase nawo, mukhale nawo. Musapite kwa neba kumakayamikira ana anzanu. Kumana kumano kuna zisiku zili kwatuko. Zimene Mulungu akupasa osamaziyerekeza ndi za ena muziderera. Aine ine amuna amene andipasa olo stepe alibe ulo amene Mulungu akupasa osamachiyang'ana moderera. Ansembe amene Mulungu akupasa ni pano amene akwera pa. Musayang'ane mwayerekeza, musayang'ane simwalerera eti. Chilichonse chimene Mulungu akupasa osachiyang'ana moderera, osachiyang'ana mochiyerekeza. Lamulo namba 4 za Mulungu umakhala nazo chidwi ukazilandira m'manja mwako. Makanako zichimwe ndipo uziyikapo maganizo ako onse pa za Mulungu zimene wakupasa. Zimene ndanaziya kuti maganizo amasuntha zinthu. Ndipo lamulo lomaliza, osamadandaula ndi kusogola kwa anthu ena. Osamadandaula ndi kusogola kwa anthu ena, aliyense ali njira yake. Kula anthu amene ndali nawo ine kalasi limodzi, mmodzi mwa maklasi athu ndivika jeno ndi musinyo kwawo kuli Yesu. Mchinali maclassmate, koma aliyense akuyenda njira yake. Osamadandaula ndi kusogola kwa anthu ena. Akusogola pa njira yake, sakusogola pa njira yake. Ine Mulungu ayona njira yanu, nanu kumasogola pa njira yake. Izi zinthu za Mulungu. Chomalizisisa, anthu aja amakapeza pansika. Anthu aja amene amakapeza ntchito aja amakapeza kwani? Osati kunyumba kwawo. Munthu japati akachoka akakasiya kumunda amabwera kuti pansika. Ndikukatengapo ena ndikupita kuja apeza ena kwapeza pati pansika. Pamapita makomo mwanu. Mawu sindizationa kuti iyo mukamakhala osamangokhala kunyumba, mukakhala kwani? Pansika. Osamangokhala kunyumba. Ngati mufuna kuti zinthu zikuyendereni, ngati mufuna kuti Mulungu akakupezeni tsiku lina, osamakakhala kunyumba, mumakakhala pansika. Pamene Mulungu azakakupezeni, ndipo akakupezani azakupasani chochita. Salimo 131, nza Mulungu izi, sanakubere sanakutemberere, yang'ana bwino zimene zili m'manja mwako. Za Mulungu izi, sanakubere sanakutemberere.